Naman, another one. So, meron tayo ditong Trailblazer. So, siya naman. Grabe, no? Ganda dito. Linaw ng tubig. Oh. Belo, belo, belo. Atras, atras. Pagsampak, saka may kaliwa. Pagsumap, di ba? Oo, pagsumap pa na. Diretso muna, diretso muna. Pagsumap pa, kaliwa. Belo. Atras, atras. Tapos belong. Kanang gulong, atras. Yan. Sige, yan. Belo pa, atras pa, atras. Kahit dito ka pupunta, okay lang ko. Kahit dito ka pupunta. Grabe, no? Mataas din yan, no? Mapansin nyo yan, no? Hindi naman... Locker mo, locker. Basta lang. Locker. Belo mo lang, pre. Atras mo lang, pre. Atras, atras. Todo. Sige. Todo. Diba? Yan! Sabay, sabay. Isa pang ganun. Pender. Kanino yun? Pender. Pender. Sa'yo ba yun? Oo. Kanya yun? Nasa atras. Okay, balat. Isa pa.